Diretso. Di kayo mapapandita kasi adot kuryente. Di kayo mapapandita apo. Mabadot yun di kita kuryente dita. Apo! Apo! Ang bagay dito. Tawen 1987. When sumurok kumurang upat na pula tawenen tinapalamas, sipod na ipatakder ti merkado publiko iti syudad ti Batak. Iripaset ti barangay 35 Piluka ti nasa o syudad. Iti panaglamas ti panawen ket ininot aray ito'y tinagbali na sentro ti komersyo. Ken ininot nga inarak saan laeng dagiti aglaklako ken gumatgatang iti syudad no di ket pakairamanan dagiti individual manipod iti sa bali a lugar. Kalpasan iti 40 atawen. Pasado alas 8 tinabii ti Hulyo 5, 2026. Iti kelaat na balkot ki apoy ti nasa o apastek. Ayan, nagpadpadaya. Diretso. Di kayo mapapandita kasi adot kuryente. Di kayo mapapandita apo. Mabadot yun di kita kuryente dita. Apo! Apo! Ang bagay dito. Apaman na nai-report da ito iti Bureau of Fire Protection ket insigida nagresponder iti otoridad. Ngem gabu iti alisto panagkayamkam ti apoy ket narigatan dagitoy. Limamas ti sumagumanupay nga oras ket ito'y mas di magkelpay ti uram. Arason iti panagresponden dagiti Bureau of Fire Protection manipod iti sa bali a lugar. Naruway nga stall owners tinagturong iti tiyandaan ket ito'y nga inkarigatan dati na ngala kadagiti produkto ang mabalinda pay nga isalakan. Nga madami dagiti stall owners nga awanti maaramidan dan no di ket mingmingan akan kanen ti apoy ti manon na tawen a pagalalaan da iti pamastrekan. Umabot ti 20 ket 7 a fire trucks manipod iti nagduduma nga ili tinagtitinulong tapno masebseban ti apoy. Segon kini Fire Superintendent Roxanne Parado, iti Provincial Fire Marshal nga imabot ti may kalima nga alarma tinapos sa magkauram iti merkado publiko. Pasado alas 3 ti parpangon ti Hulyo 6. Iti inbatad ni Fire Senior Inspector Henrich Godoy, iti Bureau of Fire Protection iti syudad ti Batak ang nakontrol dan ti uram ken tilaengen aramidan dan ket overhauling. Ongoing pa lang ti panagsubsub ket ti uram tayo ti tiyandaan tayo ti syudad ti Batak. Ongoing pa lang ti overhauling tayo kasi dati kita basit pa lang basi-basit na uram nga dapat lang ititing nga. So dapat i-extinguish tayo dahil tapno mapreventaran tayo ti panagwaras dati nga. Ano nga oras, sir, idi na i-report ken insigida tayo kadi nga nakapag-responde, sir? When sir, nai-report kanyami iti oras ti alas 9, 9:07 ti Rabii. Ket nakapag-responde tayo mo, dati iti 9:09. Sunod lang tayo iti nga ko, Rabii. Ket tumating digiti responders tayo, first responders tayo nakaro dati kuan dati uramen ada titinganan, so medyo narigatan tayo nga ng pulak kaniti uram tayo dito syudad. Okay. Ano ginapagpaiswanan nga narigatan tayo kanong kumbaga dati supply ti danom tayo, sir, nga mausara pag sir? One bombo J medyo nakapsut ti pressure na dati kuang dati hydrant tayo, so nga nag-request tayo kini Abo dati Batak Water District keting palubos na mat diti mga water hydrant tayo diti Barangay Kubo, yan diti Rodora, kaya natapot diti pagkarkargaan tayo diti ICC diti Ilocanja Cultural Center. So adapay lang makanay nga danom tayo, sir? Adapay lang bombo J ng MDJ ti kunagon nakapsut ti pressure na diti hydrant tayo. Pasado alas 6 tibigan ti Hulyo 6. Dito yan ay deklarar a fire out ngem kagetan da ito'y di pa nagsingising ti init anang raniyag tilanga tinakamames sa pasamak.
Malagsid ka dagiti stalls ket adapay dagiti lugan na nairaman na naurap. Rumrumwa nga umabot ti 2 hektarya, manipuri ti 4 nga hektarya a pakabuklan akalawa ti merkado publiko ti naapektaran. Iti pa nagsursur ti Mamboradyo dito yan nakita nga iti nga apaset ti tiyandaan wenno iti dry goods section ti naapektaran. Nagyaman ni Batak City Vice Mayor Albert Chua ta iti dry goods meat section ken vegetable section kada da iti 5 aging iti 8 a metro nga spasyo apat siya na adagkela nakatulong tapno saan na may raman nga alisto iti na dumapaset ti merkado publiko. Umabot iti sa gasot naging ganay iti 2 gasot nga stalls tinapektaran kaya nagitoy ket pakaramanan dagiti grocery store paglakwan tinupot nyog bagas feeds kenda dumapay. Apay nga iti kinaulimek ti rabii ti Hulyo 5 ket kelaa anapasamak daytoy. Nakasalsarita ti Mamboradyo lawag ti maysa nga lalaki a nabigbig ni Jernal Bill Manglanlan. Tinumrumwar nga imununa nakakita iti urang. Inlawlawag na nga iti panagsublida ti tiyandaan nga agapuanangan iti pangrabii. Ganito yan nakita dati apoy iti kaigida na stall iti paset na ti laod. Ket gapoy ti daytoy nagkit daw dati tulong karag iti agbambantay ti tiyandaan. Ibaga, ikusta. Idi aggapo kam nga iti Jollibee ta lapang kam nag-order kay dinner mi. Around 8:30 di tumalaw kami. Napasungadan mi dito nga dati asok agas asukan. Good. Kura di kasinsin ko ay mangjabong ada asok. Adan samot ti mororam ko na natin. Di ko namit inta mga rukitaan ket baka anadetan ko namin. Tas idi parking mitulugan midtoy. Since madi ka makasar kasi danyonyog kita, hindi munag kami, ang anguton mi, naangot mi di agat maur-oram nga plastic. So di tinalya-talyaw mi nga to. Basit lang ka di nakita mi, kasla silaw lang ti kandila idi pay lang. So di naalerto kami ko namin, buhor sa dito yun ko namin. Idi agtaray kam dito ita agiyawag kam agdawat kam kumatitulong, aw mati mayaban mi nga agbampatay ti tiyandaan. So pas minala jilugan me insert mi ditoy eto yung hallway dito di e-bike me nagsarsara kami since aw makita mi toy nagdiretso kami di abay ti bus station at dati nakita mi di nga agbanbantay iso di inalarmaan mi sodan iti agsubli kam dito yung alisto nga nagrub-rub di dia. Mga kabombo, datayo manan iti merkado publiko, iti syudad ti Batak. Ano sa rin, no? May isang aldaw, kalpasan iti napasamak na nakamames nga insidente iti napasamak nga uram. No sa rin, no? Ang kanato nga paset iti tiyandaan, ket makita tayo iti agtultuloy nga panag-asok, karaytoy nga pwesto. Ket rumrumar, basta iti nakalap nga impormasyon iti Mamboradyo lawag, karaytoy nga pwesto mismo, iti namunganayan, iti nasa o nga uram. Ket no maobserbaran tatanga gundaway datoy ket napno iti dagitoy feeds nga datoy ket rumrumwar nga paglakwan iti feeds sa mga kabombong no kitaan tayo iti akin kanigid nga paset iti datoy nga naso nga paglakwan ket maimatangan iti ayan ti kontador kasameten dagiti metro iti pwesto iti datoy nga naso nga pasdek nga magpapantatanga gundaway umpay iti naiparukat manipur iti Bureau of Fire Protection no ana nga talaga iti rason iti namunganayan iti uram. Segon kini Fire Senior Inspector Henrich Godoy, anang isang katdan ti inisyal nga investigasyon ni di Aldaw ti Martes. Kaya dito yan nabigbig dati namunganayan ti uram nga ayan dagiti feeds, bagas kanyog. Nusurino aditoy iti pasat ti tiyandaan. Adi nakamat ni Manglanlan ang nakakitaan da nga imununa iti asok ken apoy. Iti panagsursur dagiti otoridad. Kinumpirmaran da nga tinangrugyanan ti apoy ket asideg karagiti metro ken kontador ti kuryente. Innayon iti hepe ti Bureau of Fire Protection Batak
Nakita na pa, dahil sumagumano stalls nga adaan tinaka-installer nga aircon asaan ang nakadisenyo iti electrical system ti tiyandaan ang mabalin a pamunganayan ti uram. Nupay kasta, inlalawag na sa andapay ang makaypaay ti pinal nga statement kaputa urayan da ti pinal na resulta ti investigasyon. Ti updates kadigiti uram tayo ti tiyandaan tayo ti syudad ti Batak ket nagkandak day di kaluman ti initial investigation ij fire scene tayo ket ada digiti result ti initial investigation dan ket na determine da deti area of origin deti nga uram. Deti cause deti fire tayo bomboje ket awampay ti kuana result na under investigation pa lang ngem naggala kaming dagiti evidence nga mabalin nga isuti nangrugyanan deti nga uram ket naipadala mi but lang tatangal daw digiti nga ebidensya iji National Office for the Examination. Okay. Nung DJ area of origin, sir, ano tilako da sa? DJ area of origin ket en digiti rice and feeds ngamin section ken ada digiti pagkuan ti paggadgadan ti buko. So deti en ti area of origin iso ti concentration deti investigation ti tatabo. Sir, basar iti pa nagsursur ti bomboradyo, ije abay ti place of origin na ti nga orang at dagiti kontador kada metro. So may ada nga ta posibilidad nga datoy pa iti mesa nga factor, sir, nga mabalinti nga adalan. Ada deti kwadjay bombojay deti kontador ngem hami may baga no iso nga talaga nang gapuanan na until nga deti madi dumating deti result deti ko tayo in-submit tayong evidence for examination ni J. Arson Laboratory Section tayo J. National Office Bombojay. Ngam digiti nakasasarita tayo, sir, nga man nakasasarita tayo kadidsoy nga origin ti uram adda nga tatin na ibatbati da nga nakasaksa kasi sir wano kandila aw matayo baga. Tinaibagbagamot digiti nga stall owners ket awang kanumot tinaikwada ni batbati da nga nakasaksak ijing area. So isu DJ subject for namin the investigation me can waiting for the result for DJ yung patulod ng ebidensya. Ngam basically initial nga pa nang assess tayo DJ lugar, sir, anat nakikita tayo, sir, malaksid ka dagiti lako na. Ada digiti na kay kaput nga aircon DJ ada may isang stall nga dati aircon na bombojay ket nung amin digiti dudumang establishment uno digiti pesto ket haang nga naka-design kadigijay nga electrical system ket mabaling nga dadigiti mabaling nga pangrugyanan ti uram digijay ngem hampay nga final DJ conclusion me with regards sa DJ incident nga napasamak iti syudad ti nga Batak. So iuray mi pelang digiti final details tanong may final mi DJ investigation in Bombojay. In Bataan, ni Batak City Mayor Marky Chua abasari di inisyal nga assessment ti balor tinadadael iti infrastruktura ket umaboten iti 170 million pesos. Inlawlawag na aray ito iti inisyal na balor iti nadadael a paset ti tiyandaan ken saan paya karaman dagiti produkto ana uram. Kunana paya basari ti assessment ti City Engineering Office ket saanen ang mabalin pay ang ma-renovate tinaura mapaset ti tiyandaan. Gapuy ito'y manamnama anumalpas ti investigasyon ket naan-anayen ang ma-demolish daytoy. Irip na pasamak ket temporaryo ang napagyan dagiti aglaklako iti Bagsakan Center. Maladingitan ni Batak City Mayor Marky Chua iti napasamak kunana makita na marigatan dagiti napektaran ang makarecover nupay kasta ikarkarigatan damang sarak kadagiti wagas tapnon matulungan dagito. Well, honestly po sila po ay nahihirapan din. Hindi nila alam kung paano sila makaka-recover. Pero initially po nagbigay po ang probinsya, ang DSWD pati ang Office of the Congressman Angelo Marcos Barba ng food packs, relief goods. Initially lang po pang tulong.
dun sa 300 na directly affected at saka fully damaged po ang mga stalls nila. So ngayon po, meron po kaming puwesto sa Bagsakan Center. Ito pong karinderya, temporarily na nilipat lang po natin sila dito. Yung mga ibang electronics po natin nilagay po natin sa second floor ng market. So nahihirapan po talaga pero kailangan po natin lumaban at bumangon. Kumusta naman po yung sitwasyon ng mga vendors po sa Bagsakan Center? Okay naman po. Actually, sir, nag-resume na po tayo dito sa harap. Sa main building natin, nag-resume na po tayo ng pagbenta ng mga farmers natin dyan. Pero sa Bagsakan, okay rin naman po. Ginaguide naman po natin sila doon at meron naman po silang kasama doon. Okay. Yes, malaki po talaga ang damage. Thankfully po, walang namatay. Yun naman po ang pinagdadasal namin nung nakita namin ang sunog na sana wala pong mamamatay. Pero malaki po talaga ang damage na nangyari sa mga properties. So, ang City of Batak po, either mamayang hapon po or bukas magre-release na po kami ng Quick Response Fund namin para matulungan po yung mga nasalanta itong trahedya na ito. Sir, nung tinignan po upon the check of our city engineers kahapon, talagang condemned na, talagang hindi na po siya mare-renovate o mare-rehab. So this will be, kailangan pag natapos po ang investigation ng BFP, i-clear na po namin yan at i-demolish. Pero after po ng demolition, may plano po tayong magpatayo? Yes po, gusto po natin na maka-recover tayo as soon as possible. Yan rin po ang unang-unang sinabi ng President Bongbong Marcos. Sabi niya po, gusto kagad natin makabangon. So, we are requesting po today na may tumawag na po from Office of Secretary Recto at saka si Ma'am Ana Remigio kung pwede po as soon as possible makapagpagawa po tayo ng bagong market. How about initial cost of damage, Mayor? Meron na po tayo. Initial infrastructure cost lang po to, wala pa po sa goods kasi hindi pa po na-finalize yung declaration ng mga stall owners. Pero sa infrastructure pa lang po, lumalabas mga 170 million na po. Idilaing kalabes in declarar meten, it is city government, it is state of calamity. Tapnon mausar ti calamity fund. Kuna ni Mayor Chua nga itatawen, ket nangilatang dahi di 200 million pesos sa calamity fund. Inayon na, agapoy tinapasamak, lano da nga ibunong, karagi tinaapektaran, iti sa gasot a milyon na pisos. Namnamaan na, ababaen ti panagtitinulong, iti tunggal maysa, ket malasatan, ken makabangon iti syudad ti Batak. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnir, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!